Parani ma phaikha, cheraini school khulok rikha wngwi. Tang sinai. School khulok ba ma phaikha Agartala o. Hello friend, nwng joto lamsogo tei Tuju Tiprasa vlog o. Ang tini nongno phunuknai chwng sarigo school rokni pore phaiya khe sarigo park o kisa berai laimani Rabindra Kanan o naitongbaidi. Ko borok kom wngmani tini Rabindra Kanan o borok se kwrwi. First time aswk borok kwrwi wngkhana. Rabindra Kanan ya khe borok kwbang se bango. Tini sombar wngwi de aswk borok kwrwi wngkha bole saimanya. Kwbangma kheno borok kwrwi tini ho kom tongmo koyek jon se. Amo bagwi tini Tuju aram wngjak sukha hai khe nasing nasing se o sorma jaga ma kao. Tini khe aswk khe chajak kha saichung kana se selajak thangsu. Agi segi ma kaphuru khe kwbang kwbang kao. Tini khai kana se mungjak liya. Eko yango thangkha joro dige borok kwrwi mamang se khaila mamang khaila mamang. Tini first time tei khe park ang borok kwrwi nugo. Abono sujugo ang bo waying rok kisa kaina hakha. Boyos wngkha da wngkha ba kisa kusu somoyo waying rogo kana muchungma hai ma tongkha ba sujung masa sa kaina hakha. Khaila jokhon tongo cherai rok kwswk kwrwi. Waisa wuisu kaibo nai nango waying rok bahai agi je kama kamani. Yang kisa gorok kha joto dige borok de tong hinwi se rwtugwi manai su aswk khe borok kwrwi plus 5:30 baji thangkha wngwi de borok kwrwi wngkha saimanya emni kutung 6ta o off khaio. Ekdom khaila tamjani sumsan hai se wngjak sio. Ekdom khaila. Tak chwng oro thangkha o GB ganani a lake park de hinai. A jagani mung ang pok se tong sio. Eko Tuju to oro mar khe chajago. O lake park o tang khe 7ta rogo hwnkhe to o twi ni oro gan bai wngkha rikhamu sawa rikhamu DJ gwnang hai khaiye. Takhe twi siya kho. Chwng eko oro tabuk 6ta rok baji kha ta. Chwng oro prime phaijago. Gym khaimani borok bo tongo wngwi. Haino eko Tuju bahai khe nari khlai tongnai di. Boroni gym khlaima manwi rok o wngkorok bo jotono rwng tongbaikha. Omo twi phaikha ang le chwng bazar ni 100 taka khai. O tini songsinai ani bwkha jotono ready khai toni kama. Chakumna bai kamuk tei hilsa bai khai. Khakulumui tei mixer machine nosto aboni dara yang mo tini rawi no songbai sinai rajakno moso phaijakjak rokno. Eko twi kutung ri rikha kisa sa kamugo khai. Hilsa baja khai tongo hilsa. Yango hwnkhe kamuk mui songna bagwi karai boksai ri rikha. Already ani hilsa a baja wngwi thangkha. Tako hilsa ani bagwi piyaj kisa ri rikha moso phekokjak risum kisa ekdom shortcut khe songwi naha sinai. Mixer machine kwrwi hulbo maya mosla bo. Pata puta hwnkhe tini hulna selai tongkha berai phaimani dalai. Omo deram thikhe songna hasinai. Hilsa kwran. Tik tak, tik tak, tik tak khe tabuk bo kolini haka. Iko wngwi tongkha o haiseno. Thogo serjak twi tongo. Tabuk o kamuk mui songna bagwi rina haka oro bo piyaj kisa. Hwnkhe moso phekokjak kisa rina hasinai. Tei berma mangni rina hasinai. Yang hilsa muini bagwi bo wngthangkha, omo khaklu rupu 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 khai raina haka. Mar kwrajwkno rao, ang khe aswk rupu rupu khe rai si maya. Borok khe ekdom jotno khe kaham khe rai mano. Tagoro ri sinai swtwi kisa, jira tei som. Ko, tobo tik tak, tik tak, tik tak khai kolna hasinai. Obo kolna haka. Abo kholo bisini aste khaiwi. Ta yang kamung muini bagwi bo piyaj rok bai sino hin tong bai kha, ri bai sidi, ri bai sidi hinwi. Tam tong tei rina tong majon rok hini ako hinkhe berma mangni ri rikha ang. O berma kisa sak goli gatho. Hinkhe ang oro ri sinai. Oro tik tak, tik tak, tik tak, phat, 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 phat khe koloi na haka. Yang thok tuk wng tongkha le ready bai sino. Iko moso rok mota moti wng thangkha. Piyaj bo ordek munui thangkha. Tabuk oro khichon ri sinai. Chakumra rajak. Songtwi uansugwi tongo, chakumra kwtwi rw wngno hinwi. Chakumra kwtwi hinkhe mar khe thogo se. Iko. Aro ri sinai kamuk. Kamuk khitung rajak, ang bwklap khina somoi maya wngwi bwklap khipliya tini kamugo. Obo tabuk kolna hasinai. Heno tik tak tik tak khe kolna hasinai. Tor se swtwi kisa sa, tei som kisa sa rina haka. Iko, tabuk bono bo kholobwi ri sinai. Serpsa mojina bagwi. Norok bo de mudi khe song chaba ekdom simple khai. Tini mui eke selema hingcha khe song hai sing siwa. Norok bo de mudi khe song chabai comment khlai bai di. Iko wngwi thangkha. Ani kamuk bai chakumra mui muni tongkha. Oro kisa sa tabuk twi ri ri sinai. Kisa twi ri ri sinai. Hingkhe tabuk ani hilsa muini bagwi khaklu bai wngkha, abo nai naigrana. Hor kwbangma bari ri ri rikha. Tabuk nai naigrana bo khulogwi takhai bai wngkha. O khaklu bo moji thangkha wngkha. Tangmano bo kole oro bo twi kisa sa ri ri sinai. Ani mui songma bahai wng chobwi kha norok comment khlai bai di. Please subscribe khlai bai di. Mo ani channel kwtal si. Please subscribe, share khlai ri bai di. Bahai wngkha comment khlai bai di. Omono sekol nahaka tabuk tei omo bwtwi kutuk bai gathung, bwtwi kutuk oro hilsa khichonwi ri sinai. Hor ekdom bari rikha. Hilsa muini bwtwi motamuti ransi tongkha. Tagoro hilsa baja khiklai ri sinai. Seresa kutuk rina hagana. Ani mui 90% ready si wng thang paikha. Kutuk laikha ekdom kutuk laikha. Iko ani hilsa mui mungkha, kamung mui bo mungkha, tak hor bwthari bai sinai. Hambai norok jotono ani video naima bagwi.